Nir malä kɛ nhiam kɛ nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kɔn rɔ̱dan pal piny kä dee kɔn ruac mɛ dee kɔn liŋ kɛɛl. Ruac ban liŋ gua̱a̱th mɛ ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Juba, ca nɛy da̱ŋ bädäk ca kɛ ba̱r kɛ mac kɛ ram kɛl mi ca yiath kɛ ŋɔm, lo ram mɔ cɛ li̱w, rɛy kal dan ɛn ti nɛy tin kɔn ti la refugee ti kɛ thi̱n kä Poc 3, rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 13 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024, ɛn lɛr mi ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔ la̱t kɛ jɛ kiɛ tuɔɔk ɛn di ɛn ɣöö ba nɛy bädäk ba kɛ ba̱r kɛ mac kɛ ram kɛl mi ca yiath kɛ ŋɔm mi ci li̱w kiɛ ci tɛth niɛn ɛn tämɛ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Kɛn kɔn wä rɛy ruacɛ mɛ di jukun wä ji̱n nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn ku subscribe. Kä ku notification bell ku jɛ tuany. Kɔ bɛ kul nyuɔth ɛ guan wä cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci ben, bi jɛ cua mal a ji̱k gua̱th dan pay ɛ lath rɛy kɛ jɛm. Bia kɛ mal kɛ Nuer Online TV, banɛ riɛk mɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl ki banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ rɔ lat kɛ jɛ rɛy wec ɛn wi̱ni kä Poc 3, rɛy wec kä Juba kiɛ kä UNMISS. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat gua̱a̱th mɛ nɛnɛ thiaŋ kɛ wäär kɛ cäŋ kɛ 17 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2024 kɛ thaw 10 kɛ wäär. Gua̱a̱th mi guic kɛ kurɛ, mɛn kuɛt kɛ cup thi̱n kä Poc 3 rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ji̱ put ɛ rɛy kal kä UNMISS ca naath ca kɛ dua̱c mac ɛ ram mi diɛw kɛn ɣöö bi raar kɛ macdɛ. Kɛ ɣöö bɛ naath bɛ kɛ bi näk, mi ci cieŋ jɛn wa ci cieŋ rɛy kal kä Poc. Cɛ nɛy da̱ŋ bädäk cɛ kɛ ba̱r ɛn gua̱a̱th mɔ duundɛ ɣöö thilɛ ram mi cɛ näk, kɛn nɛy da̱ŋ bädäk ɛ tɔ cɛ moc ni kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t, kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. Kɛ jɛn wäär mɔ bä, cu dho̱l mi jäl kɛɛl kɛnɛ buɔ̱n dhɔlikiɛn ti la jäl gat kɛl yath kɛ ŋɔm. Gua̱a̱th mɔ la nɛy tɔ jäl kɛn la kɛ ji̱ buɔ̱n kɛ kiɛ kɛ gat jäl kɛɛl. Ɛ rɛydiɛn gua̱a̱th mɔ cu ram kɛl kä kɛ cu ram kɛl cu yath kɛ ŋɔm gua̱a̱th mɔ. Kä ca lat ɣöö jɛn cuɛ cu tho̱ŋ ɛn wanɔ, kä cu ram mɔ cuɛ li̱w. Cuɛ rɔɔdɛ bar ɛn täämɛ kui̱ kɛ gua̱a̱th ɛn cɛ wä thi̱n kɛ kɔr kä mi cɛ ram mɔ cɛ jɛ näk ɛ ram mɔ dan ɛn ci raan yath kä buɔ̱n ni kɛ jɛn wäär mɔ. Kɛnɛ da̱ŋ rɛw tɔ nak, naath tɔ ca rɔ bar ɛn täämɛ kumɛ kɛnɛ kua̱r Nuäär kä ŋuan tin te rɛy kal kä UNMISS, ka go̱r kädiɛn kɛnɛ tin kɔn ɛ nak naath. Kɛ ram ɛ nhiam, ram mi ci naath ci kɛ moc kɛ buɔ̱n nɛ bädäk ci kɛ mɛn cia ŋa̱c. Ram ɛ mɛ, ram mi ci raan cɛ yath, kä cɛ näk nɔmɔni. Duundɛ ɣöö ram min duäc naath mac, cikɛ jäl kɛɛl kɛnɛ ram ɛ dan ɛn yiɛth raan kɛ ŋɔm. Kɛn kɛ ni ti go̱o̱r duundɛ ɣöö kɛ ti ci rɔ yɛn la̱t rɛy war mɔ. Ca ruac mɔ ca jɛ lat Bia Kɛl Media, di yɛn ji̱ kä Bia Kɛl Media, ni tin kɔn tin lat kɛ ŋuani, ram dan ɛn la, min la ruac ɛmɛ cualɛ nɛnɛ Cuɔl Bidiit Dol, min la kuäär warɛgani kiɛ secretary kä Poc ɛn diɔ̱ɔ̱diɛn, kɛ ruac dan ca lat kɛ jɛ. Kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee ni diaal kɔn la Nuɛri. Kɛn tɔ̱tɔ̱ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi ti go̱o̱l, tuɔɔk kɛn gua̱a̱th mi ti go̱o̱l wä ci gua̱a̱th kɛl duundɛ ɣöö ɛ jɛn rɛy kal kɛl ɔ kä UNMISS. Kä tuɔɔk kɛn kɛ jɛn wäär kɛl ɔ kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Nɛmɛ kualɛ juŋni diaal ɛn ɣöö dee naar diɛn gaŋ kɛ dup tin kɔn tin tuɔɔk ri kɛ tɔ̱ kɛ jɛ. Ɛ ram mi ci wä rɛy kal kä UNMISS kɛ mac, ɛ ram mi tëë di, wëë rɛy ji̱ di kä kualɛ rɔɔdɛ rɛy ji̱ di. Nɛmɛ kɛl. Ɛ nyɔk kɛn buɔ̱n tin kɔn ti la jäl kɛ ŋuamni ce̱tkɛ ŋuɛ̈ni ti kɔn la ŋuɛ̈ni Nuɛɛri tin kɔn la jäl kɛ buɔ̱n ce̱tkɛ mi ca ci buɔ̱n kɛl cɛ raan wä yiɛth, kä cɛ raan näk ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ bar, kuac kɛ gua̱th rɔɔdan cɛ rɔɔdɛ bar thi̱n. Mi nyuɔ̱n ɣöö jɛn cɛ te rɛy UNMISS kä dɔ̱ŋ cɛ bä raar cɛ ɣöö rɛy wec kä Juba kiɛ cɛ ɣöö gua̱thdan wec thi̱n kɛ lo̱k jɛn ɣöö ba jɛ kɛp. Ɛn nɛmɛ ti kɛ ti bɛc bɛc. Ti ŋuan lo̱ŋ, ti wee jiäk lo̱ŋ ti go̱o̱r ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱pdan cia liŋ jɛn ɣöö ram kɛl cɛ ɣöö rɛy jɛ mi kɛ mac, nyɔk ci buɔ̱n ɛmɛ ci cɛ lɛ tek ram kɛl mi ci raan näk rɛydɛ kɛ ŋɔm. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ ɛnɛ mɛ, kä min ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Juba, UNMISS kä Poc 3, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.